Il était une fois, dans la vaste savane d'Afrique, un vieux baobab majestueux qui avait vu passer des siècles, des guerres, des saisons de sécheresse et des saisons de pluie. Il se tenait là, fort et généreux, abritant les oiseaux, nourrissant les voyageurs perdus avec ses fruits et offrant son ombre aux animaux fatigués. Un jour, un serpent blessé rampa jusqu'à lui. Il avait été pourchassé par des chasseurs, et sa peau était entaillée, son souffle court. Au grand baobab, supplia le serpent, je suis mourant. Cache-moi dans tes racines, donne-moi refuge. Je te le jure sur la terre qui nous porte, si tu me sauves, jamais je ne l'oublierai. Le baobab, ému malgré qu'il sache que les serpents sont souvent sournois, ouvrit ses racines. Il protégea le serpent du soleil, du vent, et même des chacals. Les semaines passèrent. Le serpent retrouva ses forces. Il mangeait les rongeurs attirés par les fruits tombés, buvait la rosée qui perlait le long du tronc, et chaque nuit, il remerciait le baobab, en apparence. Mais dès qu'il fut totalement rétabli, le serpent changea. Il cracha son venin sur les oiseaux qui nichaient dans les branches du baobab. Il mordait les animaux qui s'approchaient de l'arbre pour se reposer. Il hurlait que l'arbre lui appartenait désormais, car sans lui, il serait mort. Un matin, une jeune gazelle vint s'abriter à l'ombre du baobab. Le serpent la mordit sans avertissement. La gazelle s'effondra, tremblante. Alors, pour la première fois, le baobab parla d'une voix grave. Serpent, tu as oublié qui t'a sauvé. Tu as transformé ma générosité en territoire, mon hospitalité en prison. Tu as trahi ta promesse. Le serpent ricana. Vieil arbre, les promesses sont pour les faibles. Moi, j'ai survécu. Alors, le ciel se couvrit. Une tempête comme la savane n'en avait pas connu depuis 100 ans s'abattit. Les éclairs frappèrent le sol. Le vent rugit. Et dans ce tumulte, le baobab se fendit, mais pas totalement. Il rouvrit ses racines, et dans un dernier souffle de sagesse, il libéra une énergie ancestrale. Le serpent fut happé par la terre et enseveli vivant. Quand la tempête s'apaisa, les animaux revinrent, silencieux. Le baobab était debout, mais blessé. À ses pieds, poussa une petite pousse, signe que la sagesse se perpétuerait. Moralité. L'ingratitude est une morsure plus douloureuse que la blessure. Celui qui trahit la main tendue finira enseveli par le poids de sa propre trahison. La reconnaissance est la mémoire du cœur, l'ingratitude, l'oubli de l'âme. Abonne-toi s'il te plaît.